Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya dari kelompok 5 akan mempresentasikan hasil kerja kelompok kami yang berjudul Finansial Distress dan Reorganisasi. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fani Abrianto dan nama anggota kelompok saya Anindita, Maya Amanda, Devi Nur, Erika Dwi Agnik, dan Bella Koirunisa. Pengertian kesulitan keuangan finansial distress pada perusahaan terjadi ketika perusahaan tidak dapat memenuhi jadwal pembayaran atau ketika proyeksi arus kas mengidentifikasikan bahwa perusahaan tersebut akan segera tidak dapat memenuhi kewajibannya. Selanjutnya yaitu faktor yang dapat menyebabkan perusahaan menghadapi financial distress. Yang pertama yaitu biaya operasi, yang kedua yaitu ekspansi berlebihan, yang ketiga yaitu ketinggalan teknologi, yang keempat yaitu kondisi persaingan, yang kelima yaitu kondisi ekonomi, yang keenam yaitu kelemahan manajemen perusahaan, dan yang terakhir yaitu penurunan aktivitas perdagangan industri. Terdapat 5 kesulitan keuangan menurut Brigham dan Devs 2014. Yang pertama, economic failure, di mana perusahaan tidak dapat memenuhi jumlah biaya, termasuk biaya modalnya. Kedua, business failure, terjadi jika bisnis menghentikan operasi dengan akibat kerugian ke kreditur. Ketiga, technical insolvency, adalah ketidakmampuan memenuhi kewajiban lancar ketika jatuh tempo, menunjuk kekurangan likuiditas secara temporer. Pada kasus ini, kreditur biasanya mau membantu melalui restrukturasi utang. Keempat, insolvency in bankruptcy, tergambar dari nilai buku utang yang melebihi nilai pasar aset. Masalah ini bersifat permanen dan mengarah kepada likuiditas bisnis. Kelima, legal bankruptcy adalah bangkrut secara hukum. Terjadi bila telah diajukan tuntutan secara resmi sesuai dengan undang-undang. Yang selanjutnya yaitu reorganisasi. Apa itu reorganisasi? Yaitu suatu upaya untuk menjaga perusahaan agar tetap hidup dengan mengubah struktur modalnya. Pemodelan ulang struktur modal. Dalam situasi ekonomi dan bisnis yang tidak mengembirakan, perusahaan sering terpaksa harus bertahan dengan apa yang telah ada. Selanjutnya ada langkah-langkah reorganisasi perusahaan. Di sini ada 4 langkah. Yang pertama, menentukan nilai perusahaan. Yang kedua, penilaian yang sering digunakan dan yang termasuk sederhana adalah menghitung nilai perusahaan berdasarkan tingkat kapitalisasi. Yang ketiga, menentukan struktur modal yang baru. Yang keempat, struktur modal tersebut bertujuan mengurangi beban tetap atau bunga agar perusahaan bisa beroperasi dengan lebih fleksibel. Untuk mengurangi beban tetap tersebut, total hutang biasanya akan dikurangi. Jika tidak ada lagi harapan bahwa operasi perusahaan akan berhasil, maka likuidasi merupakan alternatif satu-satunya yang mungkin dilakukan oleh perusahaan. Di sini saya akan menjelaskan cara melakukan reorganisasi perusahaan. Yang pertama, melakukan penghematan biaya, pengeluaran-pengeluaran yang tidak diperlu, ditunda atau dibatalkan. Yang kedua yaitu menjual aktiva-aktiva yang tidak diperlukan. Yang ketiga, divisi atau unit bisnis yang tidak menguntungkan dihilangkan atau digabung. Yang keempat, menunda rencana ekspansi sampai situasi dinilai telah menguntungkan. Yang kelima, yaitu memanfaatkan kas yang ada, tidak menambah hutang, atau kalau dapat dikurangi dari hasil penjualan aktiva yang tidak perlu. Dan menjaga likuidasi dalam jangka pendek, mungkin sekali profitabilitas dikorbankan, atau profitabilitas terpaksa negatif. Selanjutnya, jenis-jenis reorganisasi perusahaan. Yang pertama, reorganisasi portofolio atau aset. Reorganisasi ini merupakan kegiatan penyusunan portofolio perusahaan supaya kinerja perusahaan menjadi semakin baik. Yang kedua, reorganisasi modal atau keuangan. Reorganisasi ini merupakan penyusunan ulang komposisi modal perusahaan supaya kinerja keuangan menjadi lebih sehat. Yang ketiga, reorganisasi manajemen atau organisasi.
Reorganisasi manajemen dan organisasi merupakan penyusunan ulang komposisi manajemen, struktur organisasi, pembagian kerja, sistem operasional, dan hal-hal lain yang berkaitan dengan masalah manajerial dan organisasi. Sekian dari kelompok kami, kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.